Wat i kin gamente me lobo China ki Uganda kato woko kit wat ma tye i kin lobo mukene atata-ni. Eni papatte tye. Nia ki i tet manyen i kit me kare-ni, o kwede wa i miyo kony me yotkom i te dero. Wat i kin lobo Uganda ki China pe tye i kom gedo odi yadi keken ki pwonyo lutic me yotkom, ento tye ka kelo gen bot anywali Uganda milion mapol ata nino ki nino. Wot kwedwa kacel ka wakelo dodo pa jo ma gitye i dog lweny man kikome, lutic me yotkom. Man aye ododo pa China-Uganda Cooperation i lok me tic yotkom, ododo me tic matek ka tye ki diro manyen ki neno ma kiribbe iye pi anyim me yotkom maber. China-Uganda Friendship Hospital is a hospital. Od yat China-Uganda Friendship ma tye i Naguru, jo muyubo tye gamente me lobo China man gimine ki lobo Uganda calo mic mwaka 2012. Uganda in 2012 as a gift of friendship. Initially, KCCA wanted to continue running the hospital. Dul KCCA gibedo ki miti me loyo od yat man, ento pien ni aya rwom me od yat man tye i rwom me referral, pe olare gin ma oketo kal ma loyo yot kom me loyo wi od yat man. Worked on for free, the costs are met by government of Uganda. Daktar Tugaino owaco ni lurem man pe ogik i nge miyo loc pa ot yat man bot gamente me Uganda keken. Ribbe me lurem ma tye i kin Uganda ki lobo China bedo mwaka ki mwaka ka ma ludaktar a ki i lobo China bino i Uganda. Chinese specialists. Medical teams has been in Uganda since the year 1983. Ludaktari ma gia ki i lobo China gicako konyo lobo Uganda nia i mwaka 1983, ma kombeddi dong dul pa ludaktar 23 dong gibino i Uganda nia ki i lobo China. Man bene gitiyo i kom lutedero ma gitye ki two mapatpat me nono. Patients who have received treatment from these Chinese doctors. Also, these doctors frequently go to the local community to provide a free service to the local people, and they are warmly welcomed in Uganda. Chinese medical team have treated more than 150,000 patients, performed more than 4,000 surgeries, rescued more than 600 critically ill patients, and also treated more than 400,000 patients with traditional Chinese medicine like acupuncture and moxibustion. 我是第23批中国医疗队的队长唐华。 Nya tye Daktar Tang Gahu, ladit wi dul pa ludaktari ma gia ki i China i lobo Uganda. 来到中乌友好医院执行这个医疗任务。 Acupuncture tye yo me miyo yat pa anywali i China ma gitiyo kwede me cango two mapatpat. That has been quite helpful because sometimes Wanongo kony madwong adada nia ki bot ludaktari ma gia ki i China pien gikonyowa ki yat mapatpat i cawa mukene dong nongo twone tye matek. Wabedo ki kare me cwalo lutwo madwong i botgi. of patients to them with good reports of response. But at least I've learned. They leave me alone, I can handle. Because most of the cases I know how to handle, how to diagnose them. Because majorly stroke, back pain, so I know the actual point and I know where to put the needles. Even if my supervisor is not there, me myself personally, I can do that. You have to know the actual point. When you put here, it treats this one. When you have cough, it treats this one. And the gauges of the needle we are using, yeah. Od yat man tye ki kitanda pa lutwo ma kare gin 100 kit ma cik timo kwede i National Hospital Policy me mwaka 2005. Ento wel lutwo tye ka boyo woko kom ker pa daktari me ot yat man nino ki nino. We accommodate far more than that because Wajolo dhano i wel mapol i od yat kany. Pol pa dano ne gitye dano ma gitye anywali i lobo Uganda. Serve is quite very populated. Dr. Albert owaco ni ot yat man tiyo iye i kom lutwo kun gimiyo kony me yotkom mapapat i rwom mamalo. Being a referral hospital, we offer specialized care. Calo tye od yat madit wamiyo kony me lweny i kom two mapadipadi macalo konyo lutino man ki bulo, wamiyo kony ki ludito maco kacel ki mon, wakonyo mon bene ma tye ki peko me nywal man me man bene wayango dano ma tye ki two mapatpat. Specialized surgical services. And of course we have also. Watye ki odi yat ma tye i kom two bene mapatpat calo two me lak ki two me wang. Ophthalmology, which is for eyes. Ot yat China Uganda Friendship Hospital Naguru tye ot yat ma tye ki wel lutuo mapopol ma ki woko me bino ka nongo kony mayot kom nino ki nino. The only challenge. Peko ma kombeddi tye en aye ni odi yat ne tye ka doko nok ka iporo ki wel dano ma tye ka medde ma gitye ka bino ka nongo kony ki odi yat man. Government of China has the intention. Yub tye me roco odi yat man ma kiyubo mwaka 12 mukato angec ma waneno ni udi kacel ki jam tic odi yat man dong gitiyo woko. And in terms of equipment. Ki lurem matek i kin lobo China ki Uganda, lutic mapol me ot yat Naguru ginongo gum me cito ka medo rwom kwangi wa i lobo China. Entebbe, I was a little bit nervous, it was the first time. I was like, oh, my first time. I also got scared. I remember checking in, checking, remove this. I was like, what is this? I went there in 2017. Of course, when we were Abedo i kin jo ma gicito i lobo China me nongo ci mwaka 2017. I wot ma waneno udi yat, wawoto man waneno udi yat mapatpat me lobo China. Gin ma waneno aye ni udi yat ma tye kunu tye kwa madongo. Wel ka buru pa lutwo bene tye madwong, oyabbe 500 me o i 1000. Ento i Uganda kany udi yat madongo tye ki ka buru pa lutwo 100 keken. What we learned there, they are actually a step ahead. Their maternal mortality rate is very low, and we looked at the reasons why it's low. It's the kind of care and the technology they use there, and we were able to learn a few, and the few we learned, we are trying our best to incorporate it here, though with the technology it's kind of hard. Dr. Emmanuel Tugaino, ladit maloyo ot yat China Uganda Friendship Hospital i Naguru, onyuto yomcwinye i kom lobo China ki kony ma gimiyo bot gamente me Uganda. I would like to express my gratitude to the Chinese community that resides here, by the way, and their friendship and their help. Amito pwoyo tutwal anywali China kacel ki gamente megi pi ribbe kacel ki lobo Uganda me ribbe kacel me neno ni kony kiminigi dano ma gitye i lobo me Uganda i tenge me yoto kom. Muweko mino ludaktar bene watye ka nongo jami mapol ki ot yat kany. Gamente me China okatte ni gibeci roco ot yat man, ento gin ma pire tek tye ni omyero kong giyeny yo me medo lac pa ot yat man. Kombeddi kal ma loyo yoto kom i lobo Uganda aye gitye ka neno lok man. Apwoyo gin bene pi tic matek ma gitye ka timo. Pien neno watye me neno ni ot yat man odoko ot yat madit man omino kony ki dano. Take place. I appreciate them and pray that they will bring to pass their promise of expanding the hospital, renovating and re-equipping the hospital, as we envisage this hospital becoming a national trauma center. Gamente me lobo China tye ka medde ki miyo kony i jang tic me yot kom pa lobo Uganda. I medo ker me tic yot kom ki jam me tic ma megi bene. Cok cok-ki gutimo man i kare me lweny i kom two malaria. Kony ma lobo China omiyo ki Uganda kare me lweny i kom two corona, wic pe twero wil iye matwal. I gudi madit ma cero Gulu, i kilomita 10 nia ki Karuma Hydropower Project, tye ot yat di cwinyi. Ot yat maber loyo ki Oyam District ma Sino Hydro Company ogero pi lwak ma i area man. Only health center 3 in Kamdini sub-county. The nearest health center is like 8 kilometers. Before this place was established, the community of this area, they used to move to those health center twos, and others were even unable to move, so they could rely on the small drug shops around this area. This hospital made easy life for me because it is somehow not far and we have enough service. Yes, so my wife is pregnant from my first child. Dako na weng abino kede ot yat i pima kany, ma onongo pud ot yat eni peke, wabedo me wot bor piny kilomita 7 me cito i ot yat me Atapara. Ento kombeddi dong waworo kilomita 1 keken me bino i ot yat man ma kiminiwa manyen. So I says here, is helping us from here. Ot yat man ma opong ki jang tic mapat dok ki kabedo pa lutic yotkom ducu ma gitye iye-ni tye guri madit me tic yotkom pi dano ma i kabedo man. Around 792 outpatients for the month of March. Yeah, even in antenatal, we managed to get 103 mothers that attended antenatal from here. And we also have some other what, services we are offering, like maternal, that is deliveries, where we managed to admit 14 mothers, and out of 14, the 11 delivered normally without any problem. And we managed to get 12 babies because one mother gave birth to twins.